Ua ntej koj yuav mus saib, thov pab nias like, subscribe pub rau peb, ua tsaug ntau. Tij laug, dab tsi na? Yog dab tsi os? Os, Kub Ntsuab, lub pov haum no twb yog hais tias ob tug hma tau muab rau kuv xwb os. Nkawd hais tias yog pov haum rho ntsuj no. Tij laug, lub pov haum rho ntsuj ko, nws yuav siv li cas? Kuv los tsis tau paub thiab tiag, tiam sis kuv xav hais tias tej zaum siv zoo ib yam li kuv lub pov haum hwj huaj xwb thiab, tiam sis mas kuv tseem tsis tau nkag siab nws thiab. Tij laug, kuv xav mas yog hais tias lub pov haum ko yog lub pov haum rho ntsuj lawm no mas, nws txawv koj lub pov haum ntsuj thiab koj lub pov haum hwj huaj lawm pob. Vim hais tias koj lub pov haum ntsuj mas yog koj tus ntsuj lawm, tiam sis mas koj tus ntsuj no mas yeej rho tsis tau os. Tiam sis mas lub ko ho yog pov haum rho ntsuj no mas kuv xav tej zaum yog lub uas yuav rho tau koj tus ntsuj tawm pob. Thiab tsis tas li ntawd los tseem yog lub pov haum rho ntsuj thiab no mas, nws txawv lub pov haum hwj huaj thiab nawb. Kuv saib mas ntxim li yog pov haum khawv koob xwb os. Pov haum khawv koob xwb no los? Pov haum khawv koob yog li ntawd yus yuav tsum paub nws txoj khawv koob thiab yus thiaj siv tau. Yog los tij laug, cov khawv koob rho ntsuj no mas nws yog cov khawv koob es koj pw pw los yog koj nyob nyob twj twj ywm es ua koj tus ntsuj tawm tawm ya mus ua tej yam uas koj xav xav ua na. Txhais tau hais tias yog kuv nyob ntawm tsev tiam sis yog kuv siv txoj khawv koob no lawm, yuav ua rau kuv tus ntsuj ya tawm ntawm kuv lub cev no mus, mus rau ub rau no raws li qhov kuv xav mus no los? Yog lawm tij laug. Khawv koob rho ntsuj no, pov haum rho ntsuj, ua cas kuv xav hais tias tej zaum koj txoj khawv koob rho ntsuj thiab lub pov haum rho ntsuj no nws kuj yuav siv ib yam xwb. Kuv xav li ntawd. Lub pov haum no, kav liam, lwm hnub tej zaum txog yus lub caij nyoog yus yeej yuav siv tau xwb. Kuv dawb thiab Kub Ntsuab, kuv twb paub tau hais tias tus niag tsov dab ntawd nyob rau tom lub qub zos ntawd lawm. Yog li ntawd peb mus rau tod na. Mus peb mus tam sim no tsam ib pliag ces tus tsov dab ntawd nws ho mus rau lwm qhov thiab. Kub Ntsuab, tij laug mus lawm a. Os, Kub Dawb, mus lawm mas, ib ntsis tij laug tsis tos wb. Pom kev los sav. Niam laus Faj Sib, niam laus, niam laus Faj Sib, sawv los, pom kev lawm os. Ub, pom pom kev tiag sav. Ua cas yawg Zwj Kaim no tsis hu wb li ne? Zwj Kaim, Zwj Kaim. Ua, Zwj Kaim rau twg lawm? Ub, cas tsis pom Zwj Kaim lawm tiag. Ntshe Zwj Kaim khiav wb lawm pob, niam laus Faj Sib. Zwj Kaim, Zwj Kaim. Zwj Kaim, tsis, tej zaum tsis yog Zwj Kaim khiav wb pob. Kuv xav hais tias yog nws khiav mas kuv yeej yuav tsum hnov na. Ua cas nws khiav wb, kuv ho tsis hnov li mas? Zwj Kaim, koj rau twg lawm na, Zwj Kaim? Ntxhais huab tais, kuv xav hais tias Zwj Kaim yeej khiav wb lawm os, vim rau qhov hais tias nws ntshai tsam wb khaum nws kev ne. Nws yeej khiav li lawm lauj. Seb zaum no wb yuav ua cas no, wb yuav mus nrhiav nws es qhia kev cai rau nws los yog yuav ua cas no? Wb rov qab mus tsev xwb pob. Me ntsej muag Zwj Kaim no, yog hais tias tseem cia kuv no nrhiav tau thiab mas, kuv muab ntxuaj cawv kiag xwb ntag. Ua cas tseem muaj cuab kav yuav dag kuv tus ntxhais huab tais zaj ntawm no thiab no? Cov yum, mus wb mus. Ua ua, Faj Sib thiab Yeej Yuj nkawd sawv rov qab los, ua cas tsis pom Zwj Kais lawm. Zwj Kais twb khiav nkawd mus lawm. Nkawd thiaj li tsis paub yuav ua li cas, nkawd thiaj li rov qab los mus vaj mus tsev lawm xwb. Nyob li ntawm Zwj Kais ces nws yeej tseem nyob rau ib puag ncig ntawm no ntsia nkawd ua ntej thaum uas lawv yuav sib ncaim. Zwj Kais yeej paub meej hais tias yog hais tias tseem coj ob tug poj niam no nrog nws thiab ces nws txoj hauj lwm nws yuav ua tsis tiav, thiab ib qho kuj yog hais tias nws xav siv nws tej hwj huaj txuj ci mus caum kom cuag zaj xeeb, tiam sis mas vim muaj nkawd lawm nws thiaj tsis zoo siv nws cov txuj ci li. Kuv thov txim na Nkauj Faj Sib, kuv yuav coj tsis tau neb nrog kuv mus, vim rau qhov hais tias kuv tsis yog tib neeg zoo li qhov neb xav, thiab tsis tas li ntawd los kuv txoj hauj lwm no yog mus sib ntaus sib tua, yuav muaj kev phom sij tej xwb, kuv yuav coj tsis tau neb nrog kuv mus. Thiab kuv los yeej paub hais tias neb tsis yog tib neeg li, vim li ntawd kuv xav hais tias yeej tsis muaj leej twg yuav ua phem tau rau neb li os. Tij laug, lub ntawm no ces txawm yog lub qub zos uas koj hais ntawm ntag los? Ua, yog lub hav zoov lawm xwb sav yom. Yog lawm Kub Ntsuab thiab Kub Dawb, qhov chaw ntawm no ces yog lub qub zos uas kuv hais tias muaj tus tsov dab ntawd ntag. Tab sis mas tus tsov dab ntawd nyob rau qhov twg ne? Cia peb mus no tos seb ho puas pom na. Kuv xav hais tias yog tus tsov dab no nyob ze ntawm no, nws hnov peb ntxhiab lawm nws yeej yuav nyas los xwb. Kub Dawb thiab Kub Ntsuab, neb yuav tsum xyuam xim na. Cov tsov no se nws yog cov tsov uas tom nyuj tom twm thiab hos. Tij laug, tsuas yog tias tus tsov no tom tau twm xwb mas, ntshe nws tom tsis tau xwb os. Zoo li muaj tib neeg los lawm suab. Yuav tsau plab lauj. Tij laug, tsov, tus tsov yog tsov ntag. Thaum kawg kuj ntsib nws los thiab sav. Yog tus no lawm, de ib sab qhov muag no, yeej yuav tsum yog nws lawm xwb. Kub Dawb thiab Kub Ntsuab, neb kav tsij txav na, cia tus tsov no kuv mam li xyuas nws xwb. Tij laug, ua li ntawd los mas, tiam sis mas koj yuav tsum xyuam xim na. Kuv cim tau koj lawm, tus nyuam tib neeg. Koj yog tus niam thaum ntawd muab kuv lub qhov muag ua dig ntag sav. Zaum no koj yuav tsum los them se qhov uas koj tau ua kuv lub qhov muag no dig xwb. Yog tsis li ntawd ces kuv lub qhov muag no yeej yuav tsis pom kev kiag li. Kuv xav ntshe hais tias koj tus tsov ntawm ko tsis txawj hais lus no, koj kuj txawj siv koj tus ntsuj hais lus tuaj rau kuv thiab sav yog. Zoo kawg, yog li kuv mam li hais rau koj. Koj puas paub hais tias koj muab lub zos ntawm no cia ua hav zoov laus tag li no, tus yuav los them se ces zaum no txog koj zeeg lawm. Cov niam cov txiv nyob hauv lub zos no, koj tus ntawm ko twb muab suab kaus sau du lug lawm. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los sau se ntawm koj thiab ntag. Yog hais tias koj rov qab muab tau cov niam cov txiv rov qab los, lub zej lub zos no rov qab yog ib lub zos Hmoob, ces koj tus ntawm ko txoj sia yuav dim na, Ho yog hais tias koj muab tsis tau lawm no ces koj tus ntawm ko txoj sia yuav los pauv yuav los puas rau thaj av ntawm no. Hauv lub ntiaj teb no, leej twg txuj sia ces leej twg yog tus kav xwb. Tsis txhob hais ntau lawm. Koj tus tsov ntawm ko yuav khiav no los? Koj yeej khiav tsis dim kiag li. Kuv ntsuag, tij laug, rau tus tsov mus a. Koj tsis txhob ntshai, tus tsov no ces yuav ua cas ua tau li cas rau tij laug na? Tij laug zaum no es muaj rab ntaj tua ntsuj ntawd ces tus tsov no kawg tuag xwb os. Koj ces yuav khiav mus qhov twg thiab? Koj tus tsov ntawm ko, ua li cas koj twb tsis tau them se, tsis siv khiav lawm thiab no? Yog koj yuav mus qhov twg? Koj tus tib neeg ntawm ko. Tus tib neeg no. Ha, tus tsov no txawm sim muaj yam zoo li tib neeg thiab sav. Thaum ntawd koj tsuas yog ib tug neeg dog dig xwb. Ua cas hnub no koj ho yuav muaj zog thiab muaj txuj siab tag npaum li koj lawm? Koj xav hais tias hauv lub ntiaj teb no koj tus niag tsov dab ntawm ko thiaj li muaj txuj xwb no los? Koj tsis txhob xav hais tias peb cov tib neeg yaj ceeb li no yuav tsis muaj leej twg muaj txuj li. Txawm hais tias koj yuav muaj txuj siab npaum li cas los koj yeej yuav tsum zoo li cov niag yaj saub siv yim tuaj tawm tsam nrog kuv tus no xwb. Yog li ntawd ua cas pom tas koj ho khiav kuv no? Koj tus tsov ntawm ko na, kuv yeej paub hais tias koj lam dag xwb. Koj xav ntshe hais tias koj yuav khiav dim kuv rab ntaj tua ntsuj ntawm no no los? Ha, tos kuv xav hais tias yog ua li cas pom tas nws siv rab ntaj no txiav tuaj mus rau kuv xwb, yuav raug kuv mob tag npaum li no no. Yog rab ntaj tua ntsuj no los? Tsis tau lawm lauj. Yog hais tias nws rov qab siv rab ntaj no tua kuv xwb ces kuv cov txuj ntawm no yeej tiv thaiv tsis tau rab ntaj no li os. Koj tus tsov ntawm ko na, koj sib tseem xav dab tsi? Yog hais tias muaj tseeb npaum li koj hais tiag lawm no, kav tsij siv koj tej txuj tuaj soj. Kuv rab ntaj ntawm no, kuv saib zoo nkaus li nws yuav maj maj ua nws txoj hauj lwm lawm thiab. Kuv xav ntshe hais tias koj yuav muaj txuj siab npaum li cas no. Qhov tseeb tiag, yog rab niag ntaj ntawm ko xwb. Yog tsis muaj rab ntaj ntawm ko lawm ces koj tus ntawm ko yeej tsis txawv ib tug niag tib neeg quas dog dig kiag li. Tau kawg, yog li ntawd kuv mam li tsis siv rab ntaj no lawm. Kuv xav hais tias koj tus ntawm ko tsis tag rab ntaj no los yeej txo tau lawm. Cov se uas koj tau sau tag los hnub no yuav rov qab them rov qab kom tag los. Koj tus tsov ntawm ko, thaum koj siv tau lub moj yam zoo li tib neeg lawm, koj kuj muaj zog kawg nkaus li yog. Tiam sis mas tshuav ib yam kuv ho tsis nkag siab hais tias ua cas thaum ntawd koj twb caum tau kuv los mus rau tom lub qab pob zeb uas nkag rau hauv lub qhov tsua hauv lawm, koj ho tsis siv tus moj yam yog tib neeg es los muab kuv tom rau hauv. Tsuas yog thaum ntawd kuv li txuj tsis tau txaus uas kuv yuav sib muaj yam zoo li tib neeg xwb. Tsis txhob hais dab tsi ntau ntau lawm. Koj tus tsov ntawm ko, zaum no txog koj lub sij hawm uas koj yuav them koj cov seb lawm. Koj tus tsov no, koj yeej ntxim nyog tuag lawm thiab. Koj tau tsim kev kub ntxhov tau ntau npaum no xyoo diam. Lub sij hawm no ces kuj yog lub sij hawm uas koj yuav tau muab koj txoj sia coj los them. Thaum kawg tej teeb meem no kuj xaus li no lawm thiab. Tij laug, tam sim no ces tus tsov ntawm koj tuag lauj yog? Yog li ntawd ces lub zos ntawm no lwm hnub ces tej zaum yuav muaj tib neeg los nyob lawm thiab. Yog lawm, tij laug, kuv xav mas lwm hnub mas cov tib neeg yuav rov qab los nyob hauv lub zos no. Kub Dawb thiab Kub Ntsuab, tsis muaj leej twg yuav los nyob hauv lub zos no lawm os. Ntawm no ces yuav ciaj ua hav zoov lawm xwb os. Tij laug Zaj Xeeb, es yog ua li cas koj hais li ko? Es twb muab tus tsov no, koj twb muab tua tuag ne. Yog li ntawd ces tib neeg yuav tsum rov qab los nyob lub zos no. Kub Ntsuab, koj yeej hais yog lawm, tus tsov no nws yeej tuag lawm. Tiam sis yuav kom cov tib neeg lawv rov qab los nyob lub zos no no ces ntshe tej zaum yuav tsis muaj lawm. Yog muaj no, cia seb puas muaj cov tshiab lawv los nyob lawm xwb, vim rau qhov hais tias thaj chaw ntawm no cov tib neeg lawv ib txwm nyob ces lawv twb tsis tau luag rov qab los nyob lawm. Tij laug, es yog li ntawd, ntawm no mus mus tom nej lub zos tshuav puas deb os? Peb mus mus tom nej lub zos los peb tsis tau? Yog lawm Kub Dawb, kuv nco tau peb lub zos nyob tsis deb ntawm no lawm thiab. Tiam sis ntev tag npaum li no lawm, peb lub zos nyob zoo li cas lawm tiag? Kub Dawb thiab Kub Ntsuab, twb muab tus tsov no tua tuag lawm ces tam sim no lub hnub los twb qaij lawm thiab. Yog li ntawd peb yuav rau siab ntso seb nyob rau hmo no peb mus puas txog puag tom peb lub zos na. Kuv xav hais tias tej zaum yav yuav tsaus ntuj kiag xwb peb yeej mus txog lawm thiab los mas. Ua li ntawd mas tij laug, yog li ntawd ces mus peb mus xwb zaum no na. Tab sis mas, es mus txoj kev twg os? Koj coj wb kev lauj, wb tsis paub kev na. Ua li ntawd Kub Dawb thiab Kub Ntsuab mus peb mus, mus txoj kev tom no xwb los mas. Tij laug, nej txoj niag kev no fab li fab xwb os. Ces niag kev no ces ntshe cia nyuj thiab twm maub xwb os. Es nej twb yog nyuj thiab twm ne, li ces peb maub txoj kev no xwb los mas. Thaum kawg Zaj Xeeb kuj muab tus tsov dab ntawm no tua tuag lawm thiab. Yog li Zaj Xeeb thiab Kub Dawb Kub Ntsuab lawv kuj rov qab cev nrooj rov qab los mus rau tom Zaj Xeeb lawv lub zos lawm. Ua cas txiv huab tais thiab niam huab tais Zaj Dawb nkawd yuav maj muab lub vaj loog no kaw ua luaj li? Kuv yuav ua li cas thiaj li yuav rov qab mus tau rau hauv vaj loog no? Yeej yuav tsum yog hais tias thaum niag ntsej muag zaj ntsuab ntawd muab kuv nqos lawm, txiv huab tais zaj dawb xav hais tias kuv tuag lawm no, txiv huab tais zaj dawb thiab lawv thiaj li tau hais kom niam huab tais muab lub vaj loog ntawm no kaw lawm ntag. Yuav ua li cas? Zaum no kuv yuav ua li cas no? Sij hawm twb dhau mus lawm, Vaj Tuam nws yeej nrhiav tsis tau txoj hauv kev yuav rov qab mus rau hauv zaj dawb lawv lub vaj loog li lawm, vim rau qhov hais tias niam huab tais zaj dawb twb tau muab lub vaj loog uas yog lub rooj vag muab kaw lawm. Nws thiaj txiav txim siab nyob rau ntawm lub ntug pas dej ntawm no, uas yog tos seb hnub twg niam huab tais zaj dawb rov qab qhib rooj vag, nws thiaj yuav rov qab mus tau rau hauv nws teb nws chaw. Zaum no los mus tsis tau rau hauv vaj loog lawm thiab. Tej zaum kuv yuav tsum tau nyob ntawm no tu kuv tus kheej kom kuv rov qab muaj zog rau, yuav tau mus nrhiav kuv tus me ntxhais thiab ntxhais huab tais nkawd ho nyob rau qhov twg lawm. Vaj Tuam nws kuj ua ib siab nyob rau ntawm lub qab zeb ntawm no, ho nyob li ntawm Zwj Keeb nws yeej tseem taug kev kuj khuav mus nrhiav nws tus kwv Zwj Kais seb nyob rau qhov twg lawm. Nws yuav mus qhia tag nrho txhua yam uas tau tshwm sim hais txog ntawm nws txiv zaj ntsuab thiab ntawm pab zaj dawb. Txij li thaum dua kiag kob rog uas pab zaj dawb thiab pab zaj ntsuab no sib tawm tsam sib txeeb teb txeeb chaw, nyias cia li plab nyias tag, tsis zoo li yav qub tsis zoo li yav thaum li lawm. Kuv yuav ua li cas thiaj li mus nrhiav tau Zwj Kais thiab? Tam sim no ces tsis paub hais tias Zwj Kais nws mus rau ceg ntuj twg li lawm lauj. Zaum no ntshe kuv yuav tau mus rau tib neeg cov zos mus nrhiav seb ho puas pom Zwj Kais lawm xwb lauj. Kuv xav hais tias tej zaum Zwj Kais yeej yuav tsum mus rau tib neeg cov zos ib yam li ntawd thiab. Yog lawm, yuav tsum yog li no. Tus tib neeg, zaum no kuv kuj raws yuav cuag koj lawm thiab. Lub cuab tog no yeej yuav tsum yog koj los rauv xwb ntag. Tsis tag li ntawd los, kuv twb hnov tau hais tias koj tau siv hwj huaj nyob rau ntawm no thiab. Yog lawm, yeej yuav tsum yog koj xwb ntag. Cov hwj huaj no kuv mloog xwb, yeej yuav tsum yog koj cov hwj huaj uas yog lub pov haum ntsuab lawm ntag. Lawv ho mus rau qhov twg lawm thiab ne? Ab, yog ua cas twb tsis muaj kev mus qhov twg li lawm na? Yog lawv mus qhov twg lawm thiab ne? Nkauj Faj Sij, peb yuav tau tsoo hav fab tom no mus na. Ub, tiag sav, Nkauj Faj Sij nkawd twb tsis nrog kuv lawm, kuv twb khiav nkawd lawm tiag ne. Ua cas kuv tseem yuav hais li thiab? Aib, kuv lub hlwb no es yuav ua li cas lawm os? Yog lawm, nkawd tsis nrog kuv lawm ces kuv Tooj Heeb siv kuv cov txuj ci ya rau nruab ntug lawm lauj. Yog lawm, kuv yuav tsum tau ya rau nruab ntug yos seb puas pom xwb ntag. Ha, lub zos no ua cas fab hnyo li no xwb, tsis yog hais tias tib neeg tsis nyob tag lawm hos? Ua li cas cov niag tib neeg no tsis sib khiav tag lawm thiab ne? Ho, kuv xav ntshe hais tias tsis muaj tib neeg nyob lawm no. Koj ib leeg nyob ntawm no los? Koj pom kuv, koj pom kuv thiab los? Koj twb tawm los nyob ntawm ko, kuv yuav ua cas thiaj tsis pom koj na? Yog ua li cas cov tib neeg nyob nej lub zos no dua twg tag lawm no? Ua cas ho tshuav koj ib leeg lawm xwb? Cov tib neeg nyob hauv peb lub zos, lawv khiav tag lawm os. Kuv twb tsis yog tib neeg lawm, koj txhob ntshai kuv nawb. Kuv yog ib tug ntsuj plig nyob rau ntawm no lawm xwb. Twb yog kuv pom koj tuaj koj yws yws es kuv thiaj tawm los seb yog muaj teeb meem dab tsi xwb os. Kuv xav hais tias ntshe koj tsis pom kuv no, tiam sis koj ho pom kuv thiab. Os, koj yog ntsuj plig xwb no los? Tsis txhob ntshai, kuv yeej tsis ntshai koj li os. Koj puas xav paub hais tias yog ua cas kuv ho pom koj no? Kuv mam li qhia rau koj. Kuv tsis yog tib neeg yaj ceeb ib yam li nej cov tib neeg ntawm ko. Peb cov ntawm no yog zaj xwb. Kuv siv tib neeg lub moj yam tuaj rau sab yaj ceeb no, txhawm rau qhov kom muaj tib neeg los lawv pom lawv thiaj tsis ceeb xwb. Ua li ntawd, koj nyob ntawm no, koj twb yog ib tug ntsuj plig thiab, koj ho puas pom kuv tus kwv Zwj Kaim los dhau ntawm no thiab no? Koj tsis yog tib neeg no los? Tos li koj ho pom kuv os? Ua, koj nrhiav koj tus kwv Zwj Kaim no los? Kuv tsis pom, tiam sis kuv nyob ntawm no, kuv tsuas pom muaj tib neeg los mus dhau xwb. Xyov tes koj tus kwv nws ho zoo li cas a? Kuv tus kwv los nws yeej zoo li kuv xwb, tiam sis nws cov tsoom zam ho daj lawm. Kuv xav hais tias yog nws tuaj saum yaj ceeb no lawm, tej zaum nws yuav tsis hnav li kuv lawm thiab. Kuv los paub tsis tau li hais tias nws zoo li cas lawm, kuv ntshai tsam nws hloov nws lub moj yam lawm xwb. Yog li ntawd, koj tus ntsuj plig tib neeg ntawm koj na, koj ho puas pom ib tug tib neeg los dhau ntawm no thiab no? Tus tib neeg ntawd, nws nrog ob tug sev zeej tuaj ob tug kub nawb, thiab nws yog ib tug neeg uas muaj txuj kawg nkaus li. Koj tus kwv ces kuv tsis pom, tiam sis yog koj hais txog tus tib neeg nrog ob tug sev zeej tuaj kub no ces tus tij laug ntawd txawm yog tus tij laug los pab kuv ntag. Nws twb los dhau ntawm no lawm os. Nws twb los dhau tau ntau hnub npaum no lawm. Yog koj nrhiav nws no ces nws mus dhau lawm lauj. Zoo kawg nkaus li. Yog li ntawd ces tus ko ntawd los tus tib neeg uas kuv nrhiav na, thiab tsis tas li ntawd los kuv tus kwv twb yuav tuaj mus nrhiav tus tib neeg ko ntag. Zaum no kuv ho los mus nrhiav kuv tus kwv xwb. Yog hais tias tus tib neeg ko twb los dhau ntawm no lawm, tej zaum kuv tus kwv los yeej yuav tsum dhau ntawm no lawm thiab. Yog li ntawd tej zaum koj tus kwv yog tus uas los rau hnub qab lawm os, tab sis nws tsis hnav li koj, nws zoo li tib neeg lawm. Twb yog tus tij laug los pab kuv tag ces lawv txawm mus lawm, tiam sis tau ob peb hnub tom qab xwb ho muaj ib tug tub hluas, nws txawm txawv nws los txog hauv zos no. Kuv los kuv kuj tsis tawm los ntsib nws thiab, nws los txog nws kuj cia li mus lawm xwb. Kuv xav hais tias tej zaum koj tus kwv yog tus ntawd lawm, nws thiaj li lawv tus tij laug ntawd qab. Yog li ntawd ces lawv yeej mus dhau ntawm no tau ntev heev lawm os. Tseeb tseeb lawm, yeej yuav tsum yog kuv tus kwv Zwj Kaim xwb. Ua li ntawd, kuv ua koj tsaug nawb, kuv mus lawm. Thaum uas Zwj Keeb tau paub hais tias nws tus kwv Zwj Kaim twb los dhau ntawm no lawm thiab no, yog li no nws thiaj li cev nrooj mus raws Zwj Kaim qab lawm. Lub sij hawm no Zwj Kaim nws twb cev nrooj los txog hauv lawv lub qub zos uas yog lub qub zos Tsua Zeb Tsaus. Zaj Xeeb lawv los nyuam qhuav dhau plaws ntawm no lawm thiab. Lub hav zoov no loj kawg nkaus li, yeej tsis pom ib lub zos nyob rau qhov twg li. Tiam sis ua cas nyob rau hauv plawv zoov hauv no ho lam muaj ib lub qub zos nyob rau ntawm no ne? Tus tib neeg ntawd los puas dhau ntawm no ne? Ces kuv sim mus saib soj. Ntawm no yog tib neeg ib lub qub zos twb qub kawg nkaus li lawm sav. Tej kev los fab hnyo lawm xwb twb cia hav zoov tag li no lawm. Tus tib neeg ntawd ho puas yuav los ntawm no ne? Cia kuv sim taug txoj kev no mus seb nws ho yuav mus tshwm rau qhov twg. Yog dab tsi? Kuv xav hais tias yog dab tsi no, yog cov niag Swm Zeej no xwb sav. Ua cas nws ho tuag ne? Tus loj tag npaum li no, ua cas nws ho tuag thiab? Cov no yog ib co tsiaj uas nyob hav zoov. Yog lawm, yog lawm, yuav tsum yog tus tib neeg ntawd nws tau los tawm tsam nrog tus tsiaj no ntawd ntag. Yog lawm, yog lawm, yeej yuav tsum yog li kuv xav xwb. Koj yeej yuav tsum nyob tsis deb ntawm no lawm tus tib neeg, kuv yuav tsum nrhiav pom koj xwb. Kuv ya rau nruab ntug yuav tsum caum cuag koj xwb. Kuv zoo siab thiab ua tsaug koj tus phooj ywg koj tseem saib kuv daim nam 44 no los kuj los txog ntu ntawm no thiab no na yog. Nyob rau daim ntawm no no ces nws kuj luv luv li no xwb. Txawm li cas los cov phooj ywg nej sawv daws tuaj koom kuv los nej kuj ho txhob xav li cas thiab no na, vim rau qhov tias kuv lub computer ces nws tuag es kuv nyuam qhuav muab kho tau xwb thiab, kuv thiaj li tsis tau ua tau nws ntev ntev no na yom. Yog hais tias kuv yuav ua kom ntev ntev no ces haj yam yuav muab ncua ntev zog thiab no ces cov phooj ywg ho laj laj tos thiab ces kuv thiaj li muab tso ua ntej lawm no na. Ces twb tsis tau txog qhov feeb raws li sawv daws siab xav los kuj ho siab ntev na yom. Es kuv lub computer ces kuv ho muab kho tau nws kuj rov qab khiav zoo li qub lawm thiab no ces tej zaum daim 45 mus rau saud kuv yuav rov qab ua ntev zoo li qub lawm no na yom. Ces kuj yog hais tias ua sawv daws tsaug na, peb mam li sib ntsib dua nyob rau daim 45 seb Zaj Xeeb lawv mus tua tus niag nab uas muab Zaj Xeeb lawv lub zos ua piam tag na yom, es seb nws yuav zoo li cas no na. Ua tsaug ntau.